Eka barundi turashoboye shaka turirimbe Mathieu. Oh, oh, victory belongs to Jesus. Victory belongs to Him. Oh, oh, victory belongs to Jesus. Victory belongs to Him. Oh, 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 victory belongs to Jesus. Victory belongs to Him. Oh, oh, victory belongs to Jesus. Victory belongs to Him. 'Cause all my life you have been faithful. Oh, 'cause all my life you have been so good. And every breath that I am, I will sing of the goodness of God. Oh, all my life you have been faithful. Oh, all my life you have been so good. Oh, every breath that I am able, I will sing of the goodness of God. Tugashyira mu majwi yose. Gusa nakonze. Basirondera ako kumucongereza muzi mwese. Ukami kawe buse ibyo ushaka byose bibe ngwino uhembure imitima yacu ngwino uhembure imibiri yacu ngwino usuke. Ese ingene uri mwiza mwami, ese ingene uri mwiza mwami, ese ingene uri mwiza, ese ingene uri mwiza, ese ingene uri mwiza mwami, ese ingene uri mwiza, ese ingene uri mwiza, ese ingene uri mwiza mwami. Hey bakunzi ba Bishop TV ndabaramutse mumeze neza hama nibaze ko mumeze neza je n'amahoro meze neza ngira murabibona yuko dutagase dusa neza hama ndi kumwe n'abashitsi ni mu higaniro kuzimana nkuko mumenyereye ndi kumwe n'abashitsi ngenda basaba kugira ngo batwidondore tubashe kuyaga tuzinanye mbega hasha mpere he ku aha oya reka mpere muze ku mukobwa oya mpera ku mukobwa karibu. Ndabaramukije cyane ndabasuhuje cyane hama nkuko mubibona uno munsi twabagendeye amazina yanje ni Nishimwe Elizabeth ayo nahawe n'abavyeyi yego murakoze iyo utahawe n'abavyeyi mu muziki canke hehe irindi akazina k'ubuhizi ntako niryo genda Elizabeth je nari kwita nari gutazi nawiri iyo bana muberanye rema twumve Elizabeth Betty okay Betty karagubere sinzi ngira cameraman ni Betty karibu nawe Murakoze cyane hama ku mazina nitwa Cedric Nibitanga sengera muri eglise SD ya Mukinama
kubw'ivyo ndabashimiye cyane na jewe. novuga nti karibu mwese akaba ntibatubwiye akayigira dusengeramo nawe neza nsengera mu Kamenge igize yitwa Agape Fellowship Church. ashigeze nananiye roshora gusubiramo amasoga yize murabibona ko ndi kumwe n'ugwaruka rumeze neza ni mu kiganiro kuza impano ni mu byibagira rero bisigura yuko ari ugwaruka rufise impano entretana abanyeshure kandi muri école musicale vocale ndabivuze neza École technique vocale. école technique vocale sorry nanihenze ngana ko ntari umunyeshuri hama reka ndabasabe rero umva ko ari école technique vocale nibaza ko ari ibintu nyene byo kuririmba n'akaju keza ndabasabe aga freestyle gatoya Ngo n'akazi keza. akaju keza gatesa C'est vrai. Ubwami bwawe buse ibyo ushaka byose bibe ngwino uhembure imitima yacu ngwino uhembure imibiri yacu ngwino usuke. wow akaju gatesa nawe turirimbira Esingene uri mwiza mwami, esingene uri mwiza mwami, esingene uri mwiza, esingene uri mwiza, esingene uri mwiza mwami, esingene uri mwiza, esingene uri mwiza, esingene uri mwiza mwami. ndakubwira ikintu azi ko nari ninjiye muri mpoye munyene mu byatanga ariko rero entreta umva ko Mose yaririmbye ukwiwe shaka turirimbe indirimbo twese dushobora guhurizamo amajwi yacu twese reka nanje kuririmba nabi mva ngaha munyigishije ntaco naho mbiza kunanira jewe murantahura ariko akaririmbo twese dushobora kubwirako Akoroshe cyane ka misi yose ngira ngo Imana ni nziza. Imana ni nziza amen Imana ni nziza ntaco Imana ni nziza, Imana ni nziza, Imana ni nziza, ni nziza, izotugirira neza, iyo mana, oh Imana ni nziza, ni nziza cyane, izotugirira neza, iyo mana, oh Imana ni nziza, oh izotugirira neza, iyo mana, oh Imana ni nziza, n'amashimwe nkomera ngoje siniga kuririmba nawe urabizi. wow ibintu novuga ko bimeze neza murabona ko na cameraman yaratanga kuja mu mwe hariya ntimura nkanasubira bazokwirikira iki kiganiro hama nababwiye ko turi kumwe n'abanyeshure biga iby'umuziki école technique vocale mbega ni igiki cyatumye muyumvira kuja kwiga umuziki? Merci beaucoup. Cyambere na mbere navuga yuko hari ukungena usanga umuntu afise ingabirano muri we umugabo akaca yifuza ko ikomezwa. Niyo mpamvu twagiye kwiga kugira ngo dukoreshe ingabire zacu mu kuririmba. Nawe ico cyumviro nico cyatumye uja kwiga kuririmba? Mweza cyane gose kuko mu gihe ufise kwanza intumbero igihe cyose opportunité usanga intumbero iroroha cyane kuyishikako
rero nk'abantu bari bifuza gutera imbere mu muziki ni ngombwa nye twategeza kuja muri école technique vocale mu guhiga iterambere. Mbega gatukiri ngaho iryo shure ryo barikorera hehe? Bo ishure rikorera mu Gasenyi, mu Gasenyi ajya ku mashuri nyene. Mugabo ubunye arashaka guhindura ikibanza vuba cane gose. Mugabo twebwe twakoreye mu Gasenyi kandi abiza bazobamenyesha. Wowe uri ngaha wariyumviye kuja kwiga kuririmba. Mbega nirihe tandukaniro hagati y'umuririmbyi yaciye muri iryo shure ryo kugorora ijwi niko no bivuga kugira ngo nyene aje mu bintu? Nirihe tandukaniro riri ku muririmbyi yabanje guca muri iryo shure kwiga n'uyundi yadutse canke yavyiyumviye uko arabona ko afite impano agatangura kuja muri muziki? Nirihe tandukaniro rihari? Merci beaucoup. Hama nuvuga yuko abenshi turazi kuririmba kandi benshi turaririmba, mugabo twebwe ahantu itandukaniro riri niko yuko ivyo batwigisha hariya bidufasha kumenya ibyo turakora mu ndirimbo, kuko hari nk'ibintu dukora z'amatekinike, rero nivyo twagiye kurondera hari ego nk'akabirya akantu nyene usanga ako nyene karyoshe ako wagiye kurondera agatekinike naka n'amatekinike menshi kandi umuntu ntiyakora yose ngo aheze ku munsi umwe, kuko bidutwara n'ikiringo kinini kubyiga kugira umuntu abitahure. Kugira umuntu abitahure bitwara nyene igihe bitari gitoya cyane. Wowe akantu gatonyi aka namba n'agatekinike nyene wagiye kurondera basi je mugira nshaka kuririmba kugira haje cyangwa nakatunja kwiga? Ubusanzwe uvuze uko wonya byongora kwishura kuko umbajije kamwe muntu kuri mu bintu byinshi twakiriye. Naho tuba dutatu naso. Ubusanzwe ikintu ca mbere nakunze muri ETV byaramfashije cyane gose ubu gukora ikintu ntahukirwa, kumenya nti mbega ndiko nkora iki, uno mwanya hakenewe iki, mbega ko ngize ibi ni kubera iki, canke umusanzwe barakwigisha ukatahukirwa neza muri rusange, kuko mvuze ngo urumva ngo tekinike banyigishije niyi woca umengo nico bashoboye conyene, mugabo baratwigisha byinshi cyane gose no kwiyegereza cyane imbere y'Imana. Nakuye byinshi cyane vuba. Urabye ko wagiye kwiga umeze naho ugeze ubu, mbega maze igihe ngana iki? Namazeyo plus de 6 mois. Ufite warahejeje mu ikiringo ngana gute? Narahejeje nyene. Na warahejeje mu ikiringo ngana gute? Twize ubameze umengo 8. Amezi 8 uri kurika. Antota urabye ko watanguye umeze n'ubu nikihe kintu ubona ciyongereye? Ndavyishi byinshi kameme ni byinshi. Ego kare waririmba gute? Ijwi kare waririmba ugaragaze kwibuka ugira tumenye difference, ugaragaze kwibuka nka kare utaratangura kuja kwiga, ijwi ryawe ryagenda gute? Yo basha ndibaza ryari ribi no mu matwi basigirishe nigirishe nibikunda kora maze kuja muri ETV bica bingora gatonye wowe ugirisha turaba basi urashobora kuja kwiga kuririmba ugasanga ijwi ntirigoroye kandi n'ubu ushatse kuririmba nabi wabishoboye. Ego bivana control. Okay, nyene kangirira ko kare. Nona control. Yo basha aho kantu ko kagoye none. Cyane gose. Yes arakunda abana bato. Oya twe twarenze kameme. Twe twarenze kuko tukiri muri Sunday school novuga nti niho twakora nk'ivyo. Mugabo hari imyaka twagezemwo turaririmba nyene, mugabo natwe ntitwiyemere, mugabo twumva ko imbere y'abantu tworirimba abantu basi tukajana basi na gatoya. Mugabo même aujourd'hui turabona bidasanzwe bimako birahinduka cyane gose. Ariko hari umuntu ariko azokurikirana iki kiganiro akacumviriza agashaka nawe kuja kwiga mu gihe ijwi rigende neza, ariko agashaka kumenya ati none ni naja kwiga nzokurayo ibiki, ibintu nyamukuru ashobora gukurayo agiye kwiga ni nk'ibi. Ibintu nyamukuru umunyeshuri yifuza kuja muri ETV akurayo, icambere urahakura discipline, cambe baragucisha bugufi, bakakwereka yuko atacuri kwanza icambere na mbere, bakabanza bakakwereka neza yuko urugendo urugira ufate ka rugendo umva kujya tugira tuguyumvira umengo ni kurimba umengo birasanzwe, bo barabitwagurira ukabona ko kuririmba bimara ikintu kinini cyane gose cyagutse.
mu gihe umaze gutahura kwanza iryo banga ukumva ko vyagutse ushiramo umwete wo gukora hama baraguhana nka benshi je nagiye ntazi sorte ya voix wanje atari ziga 5 voix qui combine le son atari tenor canke soprano oya ahubwo type de voix ubwoko bw'ijwi ryanje mfise ivyo nico cigwa ca mbere ko bashitse banyigisha ndamenya neza ijwi mfise ubwoko bwayo n'ibindi nyene mu nyuma y'abigenda biraza uravye nyene uko wavyize na experience fise ubu jewe mfise ijwi rimeze irije navyonzi ubu jewe mfise ijwi rimeze tipe y'ijwi genda kwa shitela dive utegereza ko waravyize ijwi mfise ubona rimeze gute utegereza kuzoza muri etese oya uca ubiheba oho nje nova uterera n'akabanga uwaca bibaza ngo nivyo vyonyene ni vyinshi cane ndabasabe rero akaririmbo mu congereza. 'Cause all my life you have been faithful. Oh, 'cause all my life you have been so good. And every breath that I am, I will sing of the goodness of God. Oh, all my life you have been faithful. Oh, all my life you have been so good. Oh, every breath that I am able, I will sing of the goodness of God. Tugashira mu majwi yose. Nakonze. Basirondera ako kumucongereza muzi mwese. Eka barundi turashoboye. Shaka turirimbe mu majwi yose. Oh, victory belongs to Jesus. Victory belongs to Him. Oh, victory belongs to Jesus. Victory belongs to Him. Victory belongs to Jesus. Victory belongs to Him. Victory belongs to Jesus. Victory belongs to Him. Baza kutwigana. Nani wazizobimenya nta na kimwe. Nina tuzobimenya. Mugagira umvume ngo ndabizi byose niko batarambwiraho nana niwe mva dushaka kwigira none. Oya, afite twese twagiye twibaza ko tubizi. Mugabo umaze gushika muri eteze. Ucibona kuri futi. Handi zero nta n'ikintu na Handi zero nta n'ikintu na kimwe. Ash. Genda kwa diva zo gukosora. Naco mvuba nanje ngira nzoza dive uba urabona ko ibintu bimeze neza amajwi ameze neza ngaha niho raba bariko barahezagira abantu natwe tugaruka gatonye hari indirimbo kuva muvuye hariya mbega ni ishure canke ni equipe bimeze gute barasohora indirimbo bon ni ishure ugiye kwiga kuko n'ubumenyi ugiye kurondera hama ivyo gusohora indirimbo n'ibindi bizapa rivani ukungene wifata kuko hari n'ukungene no mw'ishure urazi uriko uraderanja hari igihe abankazete baca bakumenya bose ego rero babanza kukumenya mu nzira itariyo uje udafise intumbero n'iyabandi hari igihe baca baguhagarika mugabo uje ufise intumbero icambere n'urukundo no kugira vision y'ahantu uri kuraja kujya kubishaka kwawe niko baraba donc ujya mutima ubishaka ahantu babona ko ufise vision y'ahantu ushaka gushika niho baca bagufashiriza ego vraiment kuva muvuyeyo nta ndirimbo murakora ku bwanyu mbo tuge turamaze kuyikora mugabo nubwo tutarayisohora ngo ishike mu maboko y'abantu abitegereza kuzofasha mu bisanzwe yacari muri gahunda kuko mu bintu twemererwa muri iryo shure birimo
mu gihe uhejeje umwaka mu gihe waronse ayo mahigwe baragufasha cane gose mu bintu vyo guteza imbere gusohora indirimbo kugira gute yego Elizabeth kuva uvuye umaze kwandika indirimbo zingahe indirimbo zo kwandika umaze kwandika zawe ushaka gusoma zoba ziri nko mu bitabo mugabo ntitwemerewe kuzitanga none kuzitanga oya nta nimwe muraja kugira gusa bazitegeye kuba nduhagarara igikorwa ntigihagarara tuguma dukora kuko turi ku muvuduko udasanzwe w'iteme edition ni edition y'ikangura yego Bega kuva muvuyeyo ndibaza kugiye gutangura kuri iryo shure ntiwagiye mu kugira ngo wige kuririmba bizogume ngaho ni kubera ufite objectif yo kuzogera ahantu kuririmba Bega nko mu myaka nk'ibiri ubu nuzobugeze he nzoba ndiko ndabahatse zogeze kure vraiment gusa igikuru nitwiratira ico turi ariko twiratira ko Imana iri muri twebwe kandi byose tuvyemerewe n'Imana idufasha ukuboko ntaco nanirana yego wewe mu myaka bizogeze he mboreka mpere kuri iryo jambo sister avuze ngenga mushikanje Elizabeth musanzwe muri Yeremiya 9:23 niho hatubwira neza ngo ntihagire ngo umuntu yiratire ubwenge bwiwe ngo canke ngo ubutunzi bwiwe amafaranga yo bafise canke ubwenge yo bafise reka simave ngomba kuvuga ngo nzoba ngeze aha mugabo ndizera neza cane gose kuri vision fise hamwe n'Imana kuko yoyo niyo yaduteretse mu gikorwa kandi ijambo ry'Imana ravuga ngo twumve kandi ngo amatwongere dukore nemba twarumvise ijwi ryo kuba mu gikorwa nk'iki cyo guhimbaza no gutazira reka ahubwo dushemo umwete dukore twumvire ijwi ry'Imana yoyo turabizi zodushikana kure ko natwe turavyifuza yego Mbega uko muri ngaha mu kiganiro muri babiri mwipfuza kuzokorana canke umwe wese yifuza kuzokora ukwiwe tuzokorana amushaka kugira aka bon twitwanye turi benshi kandi twizana kangura ofete mushaka ni timu mushaka kuzoririmbira hamwe sinavuga ko ari timu gusa nibaza yuko tujejwe guhimbaza Imana no gutazira yego no kubwira amahanga ubukuru bw'Imana ndiko ndavuga ku ruhande rwo gutangura kuririmba ngo mugira mugaragaza ibikorwa byanyu mushira indirimba habona umva ko vyimirije vuba mufise ivyo mwanditse wewe uzokwitwa Elizabeth kwishene yawe cyangwa uzogira timu hakujya kwa Victoria canke ndazi neza yuko bishobotse byose ntashobonanirana kuko twese turi inshuti turabavandimwe dufite urukundo muri twebwe kandi nta numwe yifuza kubona undi asubira inyuma bivuze yuko aho umwe ananiriwe ubona ko agira tembe cumuvyura ndabashimire cyane murakoze okay guys murabona yuko urugwaruka rwacu rwagiye kwiga kuririmba no kubwira ati nawe ufise impano yo kuririmba hashike bababwe kandi mu Gasenyi Ecole Technique Vocale genda wige kuririmba uririmbira Imana n'ijwi rimeze neza canke ugenda ugorora umuhogo wawe mu kugira ngo nimba uri muri kohari ugenda uririmbe neza hama nibaza ko ikiganiro cyacu cyo rangirira ngaha akajambo musize mutekerera abakunzi ba Bishop TV akajambo no batekerera nuko wabwo bobandanya bakurikirana misi yose sino munsi gusa ibikorwa ko ntibihagaze turacabandanya kuva no munsi gushitsa ibihe byose hama ikindi naco nariko ndagomba gutumirira abanyeshuri bifuza kwiga karibu twige imiryango iruguruye turifuza iterambere mu gihugu c'u Burundi turifuza kubona muri Afrika dufise abaririmbyi bazi kuririmba sirtu abarundi reka ndagisubiremo ndakeneye abarundi nubwo abarundi tutemera ibintu by'iwacu muga turafise iterambere hama reka mvuge ntimana kandi yongere bahezagire cyane nawe imbere yuko utekerera akajambo abakunzi bariko baradukurikirana narabonye ryari bariko baratanga ibintu by'imidali sinzi mu guheza iyo muhejeje barabaha certificate canke ijya midali bavyagenze gute ijya midali ico isigura ni bahaye agace mu banyeshure donc namakado tubwo bwacu tuba twabona ukuntu twagiye turakorana kuko hariho abanyeshure bava kure cyane mu Gasenyi urumva nka bariya hoho kandi ntibacererwa kandi ntibasiba bava hariya no kungene igitoro cari cabuze n'amaguru baba bamaze gushika mu Gasenyi urumva ko ari baba mu Gasenyi hariya sinzi nimba hariya nyene hariya anye tuta kumusenyi bubanza baje kwiga mu Gasenyi yego urumva ko ari kure cyane rero ku bwacu tubona yuko tutobare kuko nyene ariko twari dufise abashef badukuriye batuyobora neza
ahantu suderege ari vraiment kamere niyumve yarikoze neza derege wawe urumva ko yari kirenga urumva kandi imitwe yose iyo yamaze guhurumva ko ibikora neza rero vraiment barakoze neza barahakoraje bajya abanyeshure mu kubambika imidari babereke yuko igikorwa kidahagarara ariko naho barumva ko ikango riguma ryiyongera okay urakoze cyane hama nk'akajambo tekere abakunzi ba Bishop TV baradukurikira turabakunze cyane mwakoze kudukurikirana mwese n'abandi bazoza kudukurikirana no mu nyuma gusa uwifuza wese kuza kwiga muri École Technique Vocale nace no kuri page yandike muri Facebook École Technique Vocale aca bibona byose bica vyiyafisha hariyo ni nimero hajya anye hariyo abantu bajeje kubakira baca babakira secrétaire abahari bakunzi ba Bishop TV nanje ikintu nabasaba murabona navuze ni mu kiganiro kuza impano ntimuvyibagire rero dutumira abantu bafise impano ariko mwabibonye ijwi ry'ababa jeune bacu mubumvirije ni ijwi vraiment riko raryumviriza nawe cyo usanga wagiye mu mwemwe nyene imwe nokubwira rero tubashigikire mudushigikire mugira ngo tubandanye tugera aho twifuza kugera nabo nyene bagere ku ntambwe wifuza kugera ushaka ko bashigira mbere nawe ushaka ko mukorana indirimbo barahari kuko bafise ijwi ryiza bahamagara bazoza mukorana hama natwe mudushigikire ntacyo tubasabye nta birebire subscribe yonyene n'ukuri n'akajeme n'akalike n'akakomantere binashobotse ushire no magroupe mugira ngo nyene mubandanye muronka ibiganiro byacu byoroshe hama mwabonye ko ndi kumwe n'abakirisu vraiment ariko twagize sinzi twatanguye tudasenza ariko turangize dusenga mana gusa tubabarire twatanguye tudasenza ariko tugira turangize ibikorwa twahicaye twasenze okay umushinga ntahe dusengera mana turagushimiye kubw'urukundo rwawe turagushimiye kubw'ibikorwa byiza mana ariko uratubeshamwo muri no mwanya ntabwo ari ubwenge bwacu ntabwo ari ubuhinga bwacu mugabo wowe wakoze ibibereye ku buzima bwacu none reka ugende uhezagira umuntu wese akadukurikirana turasengeye abanyamakuru turasengeye umuntu ari we wese yagize icyo akoze mana uhabwe icubaro mu buzima bwacu ni mu izina rya Yesu amen nkaba mvuze nti mwarahezagiwe murakoze cyane ciao